Kajing ai kublai pi ha ka kerteng ka batiang bat ka don bor tam jong utrai bat unong penemu ba id jong yu jisu pedang sngob ha sa yisin ye pi shekani ka jing hikai ye ka ktien ka jong blai ha ka ni ka jammet ka benta ka bangi kren halor jong ka kitab jing pen pau ka lenong ka basau bat ka basan ngie kren ye ka benta ka basau ka ket habneng ngilai kren shapan ka ket ngilai kren halor jong ka ket bat hagani ka jammit ka menta ngin ye kren sai kani ka wei ka mat bat ka ta ka dei saudong ka ket haga lindong ka basau ko da khat ka balai ba ko sao ka ong kum ni bal la don u simple le baro saudong ka ta ka khet u bakum u mau emerald haba pek ye u bat baro saudong ka ta ka khet kila don ar pu sau tli ki khet bat halor ki khet ngala yu i ar pu sau mut ki temen besan basyong saudong kata ka ket nginya kren hakani ka jammit bat u apostle Yohanes hakani ka jingu ipau kabala ra yu shabneng lapen pau yu ya ka ai ka bo yu i saudong jong kata ka ket kabaning kong uong ulayu i yo simplem bat ka baar ar fu sau tli ki ket bat ar fu sau mut ki temen basan ki basyong kini gidei ki jinyo i ki ba u apostle Yohanes u yo i saudong kata ka ket tungin ya prasyang ya kaban snuthu ki ai ki jingmut jong kini ki jingyo i ki bau yo i saudong jong kata ka ket u simpelin habang ye kren Jepang u simpelin ka pen kan mau biang yang abad ye pi Jepang ka jutang ka bau blai ulayate bat ka do baro ngikan mau kum tu hadian ka jing shlei ka hadian bo blai la pelat im yu noa ka yeng jong u lambat ki tu ki kin jamrat baro ki badon hapo ka yeng leng hadian ba u noa bat ki ni baro ki badon ka yeng leng ki lami shabat u blai ulayate ye ka ni ka jutang bat kum ka dak jong kata ka jing pen scam ye ka jutang ka bo blai ulayate bat ka do baro ula pen i ya kadang jong simpelin ka bakran ru shapang kadang jong ka jing isn a bat ka jing ia ublay bat habo blay ula pen i kini kadang uong banganom pen shlay shu lani nganom pen jot shu ya ka perthai da ka ba ka pila ban shem ha ka kitab Genesis kelenong ka bakandai ka khot ka bakhatar bat ublay ulaong kani kalong ka dak jong kata ka jutang ya ka bangabu junom hapdeng jonga bat pi bat ki kinja ba imbaro ba donlem bat pi bat ki kinja ba imbaro haban da kut karta ha ka perthai bat kum gadak jong kani ka jingete jutang ha kalenong ha kitab Genesis khandai khatlai du khanyo ko ong kum ni ngabu yala karenti haulo o bakan long kadak jong ka jutang hapdeng jonga bat ka perthai kani kan long kadak jong kata ka jutang ya ka bangala pelong scam
hapdeng jonga bat ka do baro kat badon ha ka perthai bat u simpling u yang na kamentakan ka jutang ka bau belai ula yate bat ka do baro ka ba penpau kumbangala ka do hakmat ya ka jing isnai bat ka jing ia u belai nang ta shushu u simpling baro saudong jong kata ket u yonis yu iu nu simpling baro saudong kata ket kabathau ya ka jing janai jong kata ka jutang kani ka jutang ka bo blai ulayate ka thau kani ka kren Shapang jong ka jing janai. Kam day ka jutang ka ba usuklay. And ray ka jutang ka ba uplay. Ula penpau. Bat ka penpau ya ka jinglong janai. Jong ka jutang. Kabaar ka kerenru ya ka buron bakin jablay. Lani kata ka divine majesty. Usembelim baro saudong kata ka ket. Ka penpau ya ka burom bakin jablay ka balai ka jingken mau bakin jablay lani ka divine remembrance ka jingken mau bakin jablay bat ka besang ka jing pendep pura jong kata ka jutang bat kani kadai ka jing thau ka ba kani uneu simpling baro saudong kata ka ket utau ban penpau bakani ka jutang ka bo blai ulayate kadai ka ba lalong complete bat hangi uyones uyui ba ublai ubayate ka jutang uda ublai uba pendep janai uba pendep pura ya kata ka jutang bat ublay uba bat ya kata kejutang ka bau ulayate haka kitab Ezekiel kelenong ka baningkong ka ba arpupra u Ezekiel haka jingyo i jong uru uyo i yo simple u angkom ka jing i yo tau simple u balong haulo o haka sngisla kumta ken kalalong ka jing i jong kata ka jing thaba baro saudong kani kalong ka jing i ya ka dur jong ka burom utrai u Ezekiel ru upen pau ya kani ka jing yu i ba ukren mo ong kani kalong ka jing yu i ya ka dur jong ka burom utrai u simpling baro saudong ka ket Katau ban pen kenau yang nu belai te ke jutan bat katau ru ya kata ke buram ke bau utrai utap bat udap ha kata ke ket ke bau usyong bat layatu ba uta usimpeling ulong kum umau emerald Habangnya keren cepang simpeling udon shibun kirong. Dan rehannya karong kabakam pasyat, karong kabakam pau, hakani ka jinyu i ka ba uyones uyo i uyo simpeling, uyo i ya ka jing taba jong du simpeling kum umau emerald ka ba tau ya karong ka ba jernam. Lani uyo iya ka jing taba jong unu simpling bat karong ka bat taba kalong karong jernam namar ukren Jepang umau emerald ude umau uba karong jeng u kalong jernam bat kani ka tau habangi kren Jepang karong jernam ka tau ya ka jing im Katau ya ka jinglong thamai Katau ya ka jingne Katau ru ya kata karong ka ba
Itnat yaki khmat banteng. But uyonis uyo kanika rong kabataba. Hai kanika saudong jo kanika cat. Simply ubakarong jerngam kataba kumumau emerald. Bat kapenpau yaki niki baro. Ba uta ubadon na kanika cat. Uday utray jo ka jingim. Uta ubadon na kanika cat. Uday ubanabam jukut shabam jukut. Uta ubadon na cat uday uba kiba pek syau kadon ke jing itna bat kata kadai ka bau nu mau emerald utau kabaar ka jing ui kaba uyones ui saudom ka cat uyoi yeki arpu sau teli ki cat bat arpu sau mut ki temen san Kani kalong kay kaba bangin sumutho bat kidon chibun ki jing batay halor jong kani kini ki arpu saumut ki temabasan ki thou yanu hatu ki day ki uyonis uyoi arpu sau tuli ki ket arpu saumut ki temabasan kaway ka ket kabaw chong utray hanni ki ket ki bayadon lang banya pet lang, banyak kami lang. But don arfu saumut kita men besan. Hagi ni kikat. Labangi pai siya nung number arfu sau. Haga kitab Iway Chronicle kalandong kaba arfu sau. Kakeren Japan kita ki arfu sau. Kirukom benta, yaki kam kilingdo. Labangi puli kini ki benta. Pinyui bayaki kam jong kiling do lani ki kun jong aran la benta hakini ki arfu sau tuli kita ki kursus lani ki kam ki bakikin pendam kabayeng na baro na kabenta baro kiling do lani kabayeng na kabenta ka jinglong lindo pat naman kata kini ki arfu sau kita memesan Kinong batay kiyong kila banday kinong mi khmat kiba mi khmat na kabenta kaway ka rukom lani kabenta jong kinikiling do nang ta shushu kidon kibaon ba kayeng na kabenta ki khatar ki jait Israel bat khatar ki apostle Kabalong kinong mikmat na kabenta ki briw jong ublay haka testament ka ba rim bat haka testament ka ba thamay bakata kalong ko waypat ka jing snutu lani ka waypat ka jing batay siya bang ki aru sawut ki temen basan ki day kum kinong mikmat na kabenta ki briw jong ublay na ka testament ka ba rim ka testament ka ba thamay bat Don pap kibaon ba kiyeng na kabenta baro kiba la sius pa. Kiyeng kum kita ki representative na kabenta baro kiba la sius pa. Pagkatay kalong ka katukat ni ka jing snutu ka ba nila banchuyo na ka jingmut na yakini ki arfu sangut kita memesan kum bangalaong dan badala banda batay syai kadar Hanray kini kilong ki katukat ni ki baginong batay ki persyang niya kaban chu batay. Ki ba mi khmat na kabenta ki lingdo ki ba mi khmat na kabenta ki briw jong ublay haka testament ka barim ka bathamay ani ki bayeng na kabenta jong kita baro ki balasiw spa. Nang tagaktin jong blay ka on ba uyonis uyoi kini ki arpu sawut kita men besan bagi kup hai ki jan kup bali kadak jong ka jinglong kui kadak jong ka jinglong lindo hai ki jan kup bali bat ka jan kup ka bali kani ka jan kup ka bayeng na ka benta ka jinglong kui Baru ka yeng na kabenta ka jinglong lindo.
Bat kabaar kabuyon nesuyoi. Yakini ki arpu samut ki temen besan, nalon ka jankup kabali, uyo iru ye ka pansnyat ksiar halor ki kli jongki. Kabalong ka dak, jong ka jinglong siem, bat ka jinglong nong sensyar. Haba penkup ye ka pansnyat, ha ka kli jongki, bat ka taru ka de ka pansnyat ksiar, ka keren syapang kata ka jinglong siem, bat ka jingyalong nong sensyar. Bat day ka ni ka ba ka ktien jong blay ru, ha ka kitab jing penpau ka nong ka pesan ka dekat ka besipau ka yong. Bat mela pelong yaki kisim, bat kilingdo ha ublay jongi, bakin ya sensyar ha ka perthai. Hakani ka benta uyones upenpau, ba ula pelong yaki kisim, kilingdo, bakin ya sensyar ha ka perthai. Bat kani kadike ka ba uyones uyoi. Saudong jong kanika ket uyoi ya usimpelin uyoi ya kini ki arfu saut ki teman besan ki badon haki arfu saut li ki ket bat ka besau ka benta ka ba ngiekren halor jong kani ka pang ka ket ublay kadai naga ket saudong ka ket uyoi yo simply uyoi ye ki arfu sau tu li ki ket ba ki arfu sau mot kita memesan bat ka besau kolong naga ket ke ai ka bu uyoi pan naga ket haka kitab jimpen pau kula nong ka besau tu kat besan uong bat na kataka ket ki mi no ki leile bat ki jing sawa bat ki perthat na kataka ket uyonis uyoi ya ka jing mi jong ki leile jong ki jing sawa bat ki perthat habani keren chupan ki leile bat perthat kei ka ba ka tin jong blay ka mut haba ka kren japang kini ki baja ka jinyo i ki leile bat uperthat ka bening kong ka thau ye ka buram bat ka jinglong kraw jong uta ubashong ha ka ket kini ki leile bat ki perthat ki thau ya kata ka jing sawa ya ka buram ya ka jinglong kraw jong ta ubashong ha ka ket bala ka kitab Exodus kelenong ka bakhat khandai ka khat ka bakhat riu ong gani ka tien jong blay ti ha ka ta ka sngi balai men step ladon ki perthat bat ki leile bat ulo overben halor utaulum bat ka jing sawa ka turoi bat jam kat ba ki brio baro haka jaka shong dara kilaya kenyo kan kani ka por ka ba Moses like ban shemi ki hukum na ulum Sinai bat kai ka balaja layu i kala don ko perthat ulele ka ba penpau ya ka burom ka ba penpau ya ka jing crowbor jong uta ublay bat hangiru uyones uyoi bat naga daga ket kimi ki perthat bat ki leile ki bapen kemau biang ye kani ka bor ye kani ka burom ye kani ka jing krau bor jong uta ubashong ha ka ket ka baar bat ki leile bat ki perthat ka thau ye ka jing bishar ka jong blay ka thawru ye ka jing bishar ka jong blay ka kitab sam ka bakhat pra khat lai ka khot ka ong utrai ula riu perthat ru hati beneng
Bat uta ubah kli tam ula penjam yala ketien upria bat urungading barahem. Utrai ula riu pertatru haki beneng. Bat uta ubah kli tam ula penjam yala ketien. Kekeren Jepang kani kabor lani ka jing bishar ka jong play. Kaba ubishar. Bat kini ki bapen pau ya unu belai tang bulong uba kraw tang ye ke burom lewu don bor han reu deu belai ru uban bishar bat kam tam lele ha ke jingu i ke bu yonis yu i bo try u shong ka cat ka ba ukdo ba un sami ban sa bishar ye ke bertai ye ki bo un sale ban bishar ye ke bertai ban ai ye kata ka jing bishar jung ui ka bertai ka bangin sai kran shedian bat deina mar kata u yonis u i ban na ka cat ki mi kine ki papan pau ba une u blai un sa bishar no une u blai un sa pendet ye kata ka kam jung ka jing bishar jung u ye ka bertai pila ban puli ya kani ka jing mut ru na kini ki banta na ka tin jong ublay ka kitab jing ban pau kalanong ka bakhat way ka khat ka bakhat khandai ka kitab jing ban pau kalanong ka bakhat riu ka khat ka bakhat pra pinang la ban su thu shu ya kani ka jing long nong bishar ani ublay uban bishar bat ukren ha kani ka dur jong ki perthat bat ki lele bat ka balai ki lele bat ki perthat ka thau ya ka bor jong blai lani ka bangi ong ka divine power ka thau ya ka bor jong blai ka kitab ka baning kong u Samuel ka lanong ka baar ka khot ka bishpo ka ong kum ne an penwet jin ya kinong yele persya ya utrai na beneng un tiet perthat persya yaki utrai un bishar ye ka bakut ka perthai un ai boru hala usim bat an pen kentiu ye ka reng jong ubalas le jong u bat kini ki kentin ki keren ye ka bor ka jong ublai bat u Samuel u ong kini ki kentin ha kani ki kitab jong u un perluet jin ni kinong le presya un tiet perthat ka divine power bat u yonis hani u yu i bana ka ket kimi ki lele bat ki perthat ki bapen snow ki bathau yau no blai uba crowbor uba donbor uba kajing sawa jong u kalong kajing sawa kabajam kajing keren bat ki ba unsale ka berthai ku munong bishar bat ka kata ka bu yonis ukwa ban batai na ka ni ka khet uyo i ya ka ne ki para bangay nilai keren ya ka ni ka benta ka basaw bat nilai keren ni ki arli ki mat na kani ka benta ka basaw saudong jong ka ket bat na ka ket ngidang sa katukat ni tli ki benta ki bangin ya keren kum bangala ayo pi ya katu ka jing product ka basdang bat ngin sayo i shay kadar ya ka kani ka jing yo i ka bo yonis yo i ya ka ket ublay bat hadin jong kani ngin sayo i ya kata ka jing bishar lani ya kita ki ba ublay un sale hak perthai nakabenta jong ka jammet ngin ya sange an ohang ni bat ngin say bateng ya kini ki benta ki basa hakani ka waypat katayo bat ngengeg ba ublay un kurku yangi ublay un long rengkat lembat ngi hadu bangin dai syampat agani ka tayo ko banwan ba ki ai baro ki ba ngilayo nginang bu halade nang ba nginang la ya ka ba nang smutu ya ka ai ka ba ublay kwa ban kren hanga ba dapi lingba jong kani ka benta ka ba ublay ulapan snow ka ket habaneng at ngin sanang ya kren ya kini ki
benta ki basa jong kani ka ket habaneng hakani ka tayo pat ka banwan ublay na ka benta ka burom jong u. Amen.